tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Un feliz atardi na bosnan tur. Nos ta den nos otro programa di deporte di tur dia di siman cu ta di djaluna pa djabierne. Awe ta djabierne, dia internacional di bula fo. Ah, Boris, saludo. Boris ta ei, Boris ta ei, ruman, e ta lanta. Bo ta lanta si? Con ta ke weer? E weer ta bon, kon ta ke nubia nan, kon ta pa awe nochi. Ah, nos ta bai analisá kon e tardi ta bai pa nos sa ki ta bai pasa den anochi. Shonnan, nos ta ei un saludo tambe pa Erika. Ayera mi di saludo pa Feliciano. Feliciano, un saludo pa bo. No bandoná hende, Feliciano. Saludo pa Feliciano, pa tur nos hendenan ku ta sigui e deporte di Bos di Boneiru, kaminda e radio ku nos no ta pretendé di ta number un, tampoko nos no ta pretendé di ta number dos, ni tampoko nos no ta pretendé di ta number tres, simplemente nos ta nos mes, e radio ku ta nos mes. Aki na na krioyo krioyo nos ta drei e programa aki, e radio aki un kos si mi tin ku bisa si, esaki ta e radio ku ta tata di tur radio na Boneiru. Bo tende djesei? Bo tende djesei Boris? E tata di tur radio na Boneiru ta Bos di Boneiru. Hopi dje e lokutornan grandi ku bo konosé awendia na Boneiru, tur a pasa den e studio aki. Den e studio aki tur e e lokutornan, komentaristanan, Presentadónan di programa, esunnan grandi, esunnan grandi ku bo konosé, tur a pasa den radio di Bos di Boneiru. Ke mente esaki ta e tata di tur radio aki na Boneiru. No ta para, Feliciano? Feliciano a manda un señal bisa si. Oke. Shona, nos tin nos programanan di deporte, nos tin un par di notisia di deporte interesante. Nos ta bai buska modo di tuma kontakto ku nos amigo Eturiel Nicolaas, e mucha homber ki a participa den un competencia aya na Aruba di tiramento y ya e no a logra gana pero tabata ta un experiencia nobo p'e den e parti aki. Nos ta purbando na haya contacto cune. Nos tin contacto cune caba? Nos no tin contacto cune, nos ta logra, si nos haña contacto cune di mes riba pantaya tambe nos ta pone un momento cu e tabata den accion aya na Aruba ora cu e ta ta e parti di tiro. Si, nos tin e, nos tin e na liña. Un saludo, nos ta yama bon tardi, bon tardi na Utriel Nicolas. Nicolas, un bon bini den nos programa. Kòrtiku asina aki nos ta bai kòmbersá kuné un entrevista chikitu p'e mes konta di su eksperensia aya na Aruba. Uteriel, kon a bai ku e preparashonnan, kon a bai na Aruba i eksperensia ku bo tabata tin den e parti di tiru aya na Aruba den fin di siman? Felis atardi, Bos di Boneiru, Renny kon ta? Radio escuchas, bon tardi. No, e experiencia ta total. Mi preparacionnan tabata completo. E unico cos cu mi a ripara si ta cu wak pa bo tin bo mes un arma, pasobra si bo no tin bo mes un arma e por laga bo na caya. Dus pa e siguiente mi ta zorg pa mi tin tur cos op orde. Tremendo, tremendo esfera, tremendo sportmanship, e deporte ta keda bayendo dilanti y nos ta keda representa Boneiru tur dia. Cuanto tempo bo tin ta practica e deporte di tiro? E prome bala cu mi a lansa bou di Tirabon ta na aña 2010. E vereniging mes tabata tin un un cambio di di wet caminda cu pa dies aña el a drumi un rato pero pa aña 2018 nos a ranca sali completo a sigui train anto bra mi tin dos aña ta haciendo e practica di tiro bou di IPSC. Caminda cu mi por tira rond mundo haciendo e deporte aki. Sí, bo tin un idea mas o menos cuanto tirador nos tin aki na Boneiru? Ke mara nos papia di tirador profesional, la nos papia di asina, cu ta haci e deporte aki. Bou di tira bon mes nos tin sigur 25 hende. Caminda e otro vereniging cu tin na Boneiru tambe tin su miembresianan. Banda di esei nos tin e otro lami yama esunnan ku ta hasi trabou ku arma tambe tin ora ta bishita nos i nos ta tira de bes en kuando un par di kompetensia ku nan. Aha, ok. Biniendo bek riba e parti na Aruba, e kompetensia ta un kompetensia ku nan ta organisá anualmente? Anualmente, korekto. Tur aña nan ta organis'é. Kiko ta pasando awor aki ta ku e ta kresiendo. E bia aki nos ta tin sigur 121 hende a partisipá físikamente usando e rifel òf e handpistol, e pistol. Antobra Hermana Isla Kòrsou tin unu biniendo den òktober. Korekto. Nan ta yam'el e Double Alpha. Antobra dor ku bo ta topa tur e hendenan di rònt mundu, nan ta invitá bo tambe si bo ke pasa Guatemala, Mexico, Trinidad and Tobago, Barbados, Surinam tin den yüli. Dus mi mester tin un budget òf mi mester tin hopi sponsor pa por hasi e e biahe nei. Pero nan ta keda invitá bo si bo tin si bo ke pasa serka nan. Florida, Canada. Eteriel, awor e pa awor rati bo a bisa ku ta bon pa bo mes tin bo mes arma. Kon bin bo no tabata tin bo mes arma den e kompetensia na Rua? Tin ora dor di bai bini mi a preferá di fia unu na Aruba mes. Ora bo no tin e na mi a mel e hoofdpijn pa sali i drenta ku arma. Pero loke mi ta bai hasi sigur e aña aki p'e siguiente kompetensia mi ta tuma ora e arma di club nos ta registr'é ku nos por sali kuné bai Kòrsou, Aruba. Anto ora di bin bèk bo ta tres'el bèk invoer. Nos a komprendé e próksimo kompetensia ku bo ta bai na dje ta den luna di òktober. Ta abo so ta bai e parti aki òf bo tin mas kompañé di Boneiru ku ta kompañá bo pa e parti aki? Mi tin mi tin mas kompañero ku ta interesá pa bai. Nos tin ku djis sinta na mesa awor aki pa wak ken tur ke bai, kon nos ta bai anto kon nos ta bai finansi'é. Ok. Di parti di Bos di Boneiru nos ta deseá bosnan club y bo mes persona hunto cu tur bo compañeronan pa den futuro tur clase di exito y cu e proximo competencia Boneiru lo tende cu nos lo tende cu Boneiru tambe ta den premio. Corecto, corecto. Nos a traha duro riba esey. Ok. Pasobra un ta un ta djis cu yega tira so e ta fisicamente e ta exigi pa bo ta den top shape tambe. Ok, korekto. Danki Uteriel. Nos ta keda den kontakto. Ok, felis atari. Bon apetit. Bon, danki. Esei ta Uteriel Nicolas. El a partisipá òf el a kompetí aya na Aruba den kompetensia di tiru internashonal ku tabata tin. E próksimo kompetensia ku ta prepará pa bai ta den luna di òktober. Ke men di train bon, train duro, esunnan ku ta bai kompañ'é tambe boso train tremendo, nos komand'é ta na Washikemba ta bai tira, men kaminda ta bai train, train bon, bai pa bin ku premio tambe pa Boneiru pasobra kada premio ku Boneiru haña, bon e partisipashon mes ya ta algu grandi kaba ora ku nan tende ku Boneiru ta partisipá òf kompetí den kualke ramo di deporte e ta un estímulo i e ta laga mundu. Islanan den Karibe, paisnan rònt mundu ku ta partisipá sera konosí ku isla di Boneiru i sa ku Boneiru tambe ta konta. Nos ta pasa pa e parti di atletik un bia mas. Ayera nos a papia di nos amigu A kore na Kòrsou huntu ku Jurandy Martina. Nos ta tin un video ku nos a mira kaminda ku el a kore tambe. Esunnan ku ta sigui nos riba pantaya por bai mira e momento di grandi ku bo ta mira nos kore Francis. Ta konta nomber ta atrobe? Kon e nomber ku bai laga mi? Pero su fam ta Francis si. Atei e ta kore den hit number tres. E ta kore, sapato oraño, banda di Martina, personan ku ta sigui nos riba Facebook, bo ta mira kon amo chòmber ki ta ranka, mira kon e ta tene nan den lante ei. El a yega di kuater si, pero pèrtá pèrtá den e kareda ku tabata tin e den e último karedanan di Jurendi Martina den parti di e parti kaminda ku e ta yegando su kulminashon, su retiro pa loke ta trata e deporte di atletik. Nos a zòrg di trese video pa bo. E ta riba nos Facebook page di Bos di Boneiru pa eternidat leke di nana i bosan por disfrutá di dje tambe. Un danki na su famianan ka zorg pa nos haña e video aki i kompartiele ku nos oyentesnan i televidentesnan. Tambe nos haña e resultado dje karedanan di E kareda di Playa Rincon tambe nos haña e resultadonan serka nos amigu Iron Rosario ku a zòrg pa nos haña e parti aki. Nos tin ku e resultado di e karedanan tabata ta den estafeta tabata e ekipo di JECN. Mi amigunan di nos a tin por trea di nai tambe pero. Ya, ta dor ku un amigu di mi tin e Roy Burleson, un saludo pa Roy Burleson. Mi ta sa ku Roy Burleson por kore ainda. A kore tres kilometer, tres punto algu na kilometer den nan den estafeta huntu ku e team di JC, JICN. Nan a gana e kareda, nan a korele den un ora i dieseis sekonde. Un ora, wak, un ora di dieseis sekondo mes e ta iron of ta un ora i dieseis minuut? No sa sin wak esei. Un ora, sè, un ora i dieseis minuut mi ta kere nan a korele. Laga mi wak, laga mi time. Tres kilometer, tres, kuater kilometer bo ta korele mas o menos Den un dies minuut, den sinku korebdó bai dies. Sí, e ta, e ta, e ta, e ta oké, e ta oké, oké. Pasobra e gainan ei, nan por kore mas duru ku loke ku nan por kore. I Sey bo mira Roy Burleson ta train riba malekonnan aki, pisanan aki. Nos a mira Boroto Anita tambe ta ta den e team ei, den e grupo di estafeta ei. Di mesa tin Casey, no, Casey Coffey ta koredó sigur hom. No ta tin mester laga Casey kore tres kilometer so, no por a duna el e dos tres kilometer mas ariba pasobra Casey nan kita koredónan ta. Casey Coffey, ke men, nan tin ku yama danki na Casey Coffey ku nan por a alkansá e premio si, paso e gai si ta kore manera binan. Casey Coffey ki tres kilometer, kasi kuater kilometer, Casey koe ta ñaña pa Casey hom. Casey ski, tambe bo mira Casey tambe ta trinka men di, mi por magina mi, nan lo laga Roy Burleson drenta, Roy taba kore ultimo den estafeta of bo a sali prome? Si bo a sali prome si, sin wak e kos si bon. Saludo pa Roy Burleson, pa Roger Mitchell, señor Boroto, ken mas tabata nos a kore? Casey Coffey, e dos otro compañeronan, mi no mi kòrda ta kua nan kara ta ta, pero tresnan ku nos konosé nan a kore bon. Den damas tambe overall, den overall bo ta tin Inge van Bergen a kore den un ora i diesocho minüt. Bo tabata tin di categoria di cuarenta pa 49 aña di damas bo tabata tin Johanna Josten a core den un ora y 26 y Antje Gutter a core den un ora y 42 minuut. Den 50 plus bo ta tin Inge van Bergen. Ku a kore unu diesocho kiko? Para keto. Djom señor aki ta kore masha duro men anto. Un ora y diesocho minuut ta kore dor mester por ta hasi. Sinkuenta aña anto bo ta kore un ora y diesocho minuut. Mi tempu i ronnan aki ta kore mes anto a kore alkansa e dje tante. Den aprel won Loisin, aprel won Loisin a kore den un ora y 52 minuut. Esei ta den e parti di damas. Anto den e kategoria di kabayero bo ta tin den overall, den overall bo tabata tin Bas van Balgooien. Bas van Balgooien. Nos tin un kanshon ku nos ta bisa asina aki, Houtgooien. Bas van Balgooien a kore den un minuut i. 1 ora i 21 minüt. Ke esaki ta? Mira ke un hende di 50 aña a kore limpi bai laga un kabayero, un dama di 50 aña kore limpi bai laga un kabayero aki ruman. Bo wak e Boris? E dama kore den 1 ora i 18 minüt. Anto e kabayero, mi sa ta kuantu aña e tin, e ta boi 50 si, el a kore den 1 ora i 21 minüt. Amor. Esei ta den kabayero. Damanan ta e e amo nan a bai dilanti oh. Ta pone mi kòrda tempu di Alexander the Snow. Den kategoria di 20 pa 29 aña Manuel de Leon Briseño a kore den un ora i 38. Bon, ta ke pasa den nan yòngnan aki? Nan ta kore manto. Nan di speed ma. Den kategoria di 30 pa 39 aña Tom Downa a kore den un ora di 47. Nan a kore e e Playa Rincon. Despues den 40 pa 49 aña bo ta tin Bas van Ballegooyen ta kore den un ora i 21 minuut. Mark te Veldhuis a kore den un ora i 24 minuut. Den 50 bai ariba pa 50 pa 59 aña Olivier Vet a kore den un ora i 36. Hans Kuiler a kore den un ora i 37 minuut. Esei ta e den kabayero. Den tambe den 60 plus tambe. 60 plus bo tin Franklin Margarita ku a kore un ora i 23. Paul, bo 60 aña bo kore un ora di 23 ta hopi bon. Bon. Kore masha leu for di esunnan ku a gana e kareda mes ei. Bo tin Paul Rottelweiler a kore den un ora di 40 den kategoria di 60 aña. Esei ta e resultadonan ku nos a haña di kareda di Playa Rincon. Nos a mira ta hopi nòmber hulandes tabata tin. Esun Margarita ei segun mi si mester ta un antiano, Franklin Margarita. Nos ta kere ku esei si ta mester ta un bonoriano ku nos a mira antes por ta tin hopi kurasoleño, muchanan di Boneiru nan ki tabata ta kore e karedanan aki i asina ei. Awor aki si nos tin ku hasi hopi Iron, nos tin ku hasi hopi pa krese kareda bek, pa nos haya mas partisipante den e kareda, pa asina a lokal, kareda osanan lokal den e karedanan. Iron, no ban traha duru pa nos hisa e kantidat di osa. Ruetso Santiago nan ainda kore mas, kore Ruetso Santiago nan tambe ta kore Playa Rincon antes, awor ta sinku kilometer so Ruetso ta kore. E shon a seta den e parti di atletik. Nos wak ki mas nos tin pa bosnan. Mira ki awe nochi ta nochi di futbòl, rumannan. Awe buelta di seis ta kontinuá. Awe ta Estrella kontra ekipo di Vitesse ta bai topa otro awe den buelta di seis. Vitesse tin un punto for di dos partido, un ganá un pèrdí. Estrella ta bin ku sero punto for di dos partido, tur dos nan a pèrdè. Nan a pèrdè ku skornan haltu kontra e dos ekiponan ku ta mas ariba riba e tabla. Pero esei no ta nifiká nada ku Estrella su oportunidat pa ta den buèlta di kuater no ta eksistí. Ke mènan tin tur chèns. Vitesse tambe tin e mesun chèns pa ta den buèlta di kuater. Aya bandanan bo tin otro timnan. Laga nos pone Real Rincon ku Flamingo ya práktikamente nos por bisa nan ta den buèlta di kuater. Nan awor nan ta na posishoná komodamente ku seis punto na posishon number un ku posishon number dos, ku e chèns ku un viktoria mas pa nan kada unu, nan ta den buèlta di kuater sigur sigur. I te asina leu mes e ekipo di Real Rincon i Flamingo si ko bai malu ku nan den e tres weganan ku falta aki mes nan por keda. Nan ainda nan tin chèns di keda na tres i kuater lugá den Bèlgika. Nos tin un yamada, nos ta bai pa nos yamada, nos ta ban skucha kiko nos yamada tin pa nos awe. Yamada, bon tardi, bo ta den aire. Randy, un bon tardi. Bon tardi, Bo ta papia, si, bo ta papia ku Ibi Serous. Si. Pasobra ta, mi ta haña mi konfortá, no, ku sierto, mi a papia sierto kosnan, kisas ku mi a papia robes, mi kier a pidi bo yuda mi. Pasobra mi a pidi bo siman pasá ei, mi a puntra bo tokante di e e torneo di Copa FFB. Si, si. Ta korekto? Si, si. Anto mi a puntra bo tambe, Randy, ku manera si un ekipo keda sin presentá, ki sanshon FFB ta tuma kontra dje? I mi kier a tende di Luti Balentin i di bo tambe. Awor kiko ta pasa? Mi ta ña mi akusá. Mi ta ña mi akusá ku mi a papia tokante tal ekipo. Mi ke pa bo bisa bèrdat, ta ke ku mi a menta nòmber di un ekipo si òf nò. Esei mi ta ke pa bo a bisa pa e hende sa ku ami no a menta nòmber di ningun ekipo. Ami a puntra ki sanshon a tuma ora cu un ekipo keda sin presenta. Masha danki pa su feliz tardi. Bon, Ibi. Sigui scucha, Ibi, nos ta bisa. Bon, ya, la nos papia di Copa FFB tambe. Copa FFB ta drei, Ibi, ke tende ki ta pasa cu Copa FFB. Bon, el a cuminsa caba, bo ta den e prome wega, of segun e schedule, laga nos pone asina aki, segun e schedule. E di dos wega, pasobra esei ta tin un promé wega, pero nan di e amigu di Ibi a tira serbeta den ring. Nan a tira serbeta den ring, ke mende nan un wega ei, anto esei a nifiká ku e promé wega di Kopa FFB kuminsá a bai entre ekipo di Young Boys i tambe ke amigu di Ibi Serous ku ta Juventus. E partido ei no a tuma lugá. Pasobra Juventus a tira serbeta den ring sali na kareda pasobra nan ta nan ta bezig ku nan organisashon. Esei ta nifiká te na e momento informashon ku ami tin ibi ta ku Young Boys a gana e wega ei pa default. Pasobra Juventus no a Juventus a bisa ku nan no ta partisipá den Kopa FFB pero si nos wak. E regla of si nos por comprende pasobra mi mira e regla mi sa ta ki palabra sho tin pero si nos mira cu pa traha un programa di bo henter un campeonato caminda ke seis equiponan mas ariba ta hunga buelta di seis anto e cinco sobranan ta bay hunga den copa FFB ke men a clasifica pa copa FFB anto si bo no ke participa den copa FFB pa equis motibu anto e ora mi ta haya E e e si bo avisá na tempu, anto ku e organisadornan a mira ku bo no ta partisipá, anto e ora e skema mester a wòrdu kambiá. Dual esei no ta e kaso, pasobra Young Boys mester a hunga kontra Juventus a base di e posishon ku kada ekipo a kaba riba e tabla di posishon. Young Boys mester a hunga kontra Juventus, pero Juventus supuestamente a tira serbeta den ring òf a retirá òf a avisá FFB na tempu ku nan no ta partisipá den Kopa FFB. Anteori e skema mester a kambia, pero manera e situashon ta awor aki, Young Boys a gana Juventus pa default. Anto kambia ora bo keda sin presentá, segun mi tin sierto sanshonnan ku tin ku tuma lugá ku ta. FFB tin ku bisa ta kiko ten sanshon òf ta e amigu di Ibis e Rose tin ku bin bisa ku si nos ta paga e sanshon ke men nos ta kumpli ke men nos ta paga loke ku mester paga si ta but mester paga òf ta lokual sea mester paga asina nos no sa pero nos a keda keda pendiente Ibi nos a keda pa trese e nenan ku a e personanan ku ta e parti e komishon ku ta atendé ku e parti di e kampionato. Di tur esei nan lo por splika nos mas mion ta ki ta pasa. E di dos wega a bai entre Uruguay i tambe ekipo di Arriba Peru. Ekipo di Uruguay a gana e wega i kuater pa nada. Ke men Arriba Peru ta fo. Ke men nos ta bai tin un kampion. Tene bon Ibi, nos ta bai tin un kampion nobo den Kopa FFB. Pasobra e ultimo kampion di Kopa FFB of te na e momentunan aki ta Arriba Peru ta kampion di Kopa FFB. Anto Arriba Peru a pèrdè ke men di e chèns pa nan bolbe ripití esei no ta eksistí mas ke men nos ta bai tin un kampion nobo den Kopa FFB. E por ta Uruguay, e por ta Young Boys, E por ta, ta kua mas tin ke a keda? Pasobra tin dos afó kaba, un a bu, eh, wara, wara, wara. E, tin dos afó. Tin un di nan, nos no sa ku ta tira, el a tira serbeta den ring, Ku el a sali na kareda kore bai, el a bati retirada òf el a bisa e no ta partisipá. Anto e otro ta riba Peru ku a pèrdè riba tereno, ke men a no ta den Kopa FB mas, ke men awor a keda Young Boys, Uruguay i ekipo di ATC. Asina anto tin, segun mi no ta herá, tin dos mas ku ta bini for di e seisnan ku ku kaba na posishon number sinku komo i tambe seis. Segun mi nan tambe tin chèns di gana e kopa di FFB. Nos usa ta kua ta e dos ekiponan ku lo kaba na posishon number sinku òf posishon number seis den kopa den buelta di seis. Por ta Real Rincon e por ta Real Rincon òf kende otro ekipo ei? Flamingo. Por ta ta nan dos ei lo kaba na sinku ku seis i nan lo tin ku bin hunga kontra sea ATC, Young Boys òf Uruguay. Esei, esei e ta, Ibi. Esei mi por bisa bo. Kalke kos, yama bo amigu, puntr'é ta kiko el a hasi. Tira el a tira serbeta den rin, sali el a sali na kareda kore bai spanta, el a spanta pa ATC, whatever. Anto kisas bin konta nos despues kon esei a bai. Esei ta e parti ei. En todo kaso awenochi tin futbòl. Awenochi tin futbòl, Estrellas kontra Vitesse. Vitesse kontra Estrellas. Shownan, tin un un problema si. Nos ta un ranká te final pero a presentá un problema. Nos ta papia di dje un bes aki. La nos wak nos tin yamada, nos tin yamada ku ta bai den aire. Kòrtiku yamada, kòrtiku pasobra nos ora ta bai. Yamada bo ta den aire. Bon tardi, kon ta bai? Ate! Un saludo pa Alipio Gulu. Mi ta haña bo programa ta bon, ma pero ami ta haña por me ku hende papia e mester buska e kos manera e ta. No papia pa papia, no duna komentario, no duna komentario inkorekto. Ok, awor nos ta inkorekto. Esei no, esei mi por bisa tantu na Randy i tantu na Ibis Rose ku a kaba yama mi awor promé ku el a yama na radio, mi a dun'é henter e splikashon. I tòg e ta bai hasi preguntanan manera un, sòri ku mi usa palabra, manera un idiot. Sòri. Pasobra e kos a kuminsá kansa mi kaba. Juventus den momento aki no a tira ningun ningun sèrbètè den ring. FB ke ekiponan nan tin un reglement kompetitiewedstrijd. I n'e momento ki Juventus mester hunga den Kopa FB. I den e Kopa FB e sistema ta ku bo mira el bon ta dal saka. Anto Juventus hasiendo uso di di reglement kompetitiewedstrijd a hasi uso di artíkulo tres Artíkulo tres, let kuater. Esei Juventus a usa i ku su derecho. I na momento ku el a manda karta pa FB manera e artíkulo ta bisa i FB a kontest'é i demostr'é ku e tin derecho di hasi esei i nos a na haña un karta di FB. Ku otro palabra. Ke artíkulo ta bisa? De, ku otro palabra, de asuntu aki, Randy, un tin asuntu i Ibi tambe, un tin asuntu kaminda FB lo bai tuma sakshon kontra Juventus. Den e kaso aki no tin kuenta kaminda Juventus mester haña but. Nos a no nos Juventus hasi uso di reglement competitiewedstrijd, artikel tres, lid kuater. Esei ta papia. Kiko artíkulo ta bisa, Alipio? Tòg, tòg di di bo parti bo ta bai invitá e esunnan ku ta dirigí e kampeonato na momento ku nan bini informá nan kiko nan a manda bisa Juventus. Ok. Ta kla i kòrtiku i pa mi komo konsehero di Juventus. Awor, pero e ora Juventus e wega ke mester ronga kontra Young Boys, ke ka pasa ku e wega? E wega el a pèrdie ku Young Boys ta sigui ke meta haña òf Young Boys haña un vrije lot? Aki ni aki ni kuenti vrij lot, aki bai segun regla, reglement competitie wedstrijd. Anto esei Rein a pa bis'é duidelijk kaba kaminda ku Young Boys a haña e tres puntonan. Ok, ke mene ora nan a gana e wega pa default. I pa ami e asuntu aki ta será. Danki, pasa un bon tardi. Ok, danki Alipio. Si mi comprende Alipio bon, e ora Juventus a perde pa default. Esei mi por comprende ora, paso si Young Boys a haña tres puntonan, anto e significa cu nan a gana pa default, anto ora Juventus a perde pa default. Asina ta. Nos ta, ora nos tin hendenan di e competitie leidernan, nos ta haci nan e mesun pregunta y nan lo por splica nos un tiki mas miyon riba e parti ey. Anke mi a comprende Alipio caba ta kico pasa. Por ta nos tambe ta bay busca e articulo pa nos lese. En todo caso, Young Boys a gana pa default. Esey a sosode. Sí, avenochi tin ekipo di Estrellas kontra Vitesse. Shonan, pa ku komprendé nos bon, no komprendé nos malu. Nos a usa un lema ku nos ta un ranká te final. Pero den bida semper bai bo tin e partinan ku bo no ta den bo man, ku ta presentá, ku ta bira un poko imposibel. Pa bo hasi sierto kosnan òf e ta bira un, nan ta bisa un job ku bo tin ku bai hasi ku bo no a prepará p'e. Den e kaso aki ta trata nos tur sa ku tin un weri awa den basta ka sali from onweer aki ka sali bin riba nos ku kòrdando ku e ekiponan ku nos tin e kameranan ku nos tin kameramennan ku tur e partinan ku tin nos tin ku instalá nan riba stelage na diferente parti den stadion Antonio Trinidad anto no tin dak. Anto esei ta bira hopi hopi ferfelu pa nos por si e awaseru sigui kai manera ke ta kai aki anto ta premirá nos di amigu di ku ta traha na meteorologische dienst aki eso ta riba nos weathersysteem e ta bezig ta wak kon e weer ta anto pa e komuniká ku nos pa nos sa ku kon esei ta tuma lugá. Nos tin un minuut? Un oyente, oyente kòrtiku, bo yamada ta den aire. Ey, Randy, kon ta ku Eddie, Eddie Christian. Eddie Bo ta Christian. skuchando e loke nan a tin dilanti awor, tur e kosnan i no awor kiso, pero basta tempu. Bo sa un sugerensia mi tin pa nos tur ku ta papia na radio, sigur den deporte ku kosnan aki, pa nos buska hopi biaha informashonnan bon di tur ángulo. Anto hopi biaha ku nos no tin informashonnan, Hopi ya ta bunita pa nos, no ke stresi kos dilanti, pero nos mester ta korekto den e kosnan, pasobra si no nos ta brua tur e asuntu. I mi tin ku bisa tambe ku rèspèt pa nos amigu Ibi Rose, mi tin ku bisa Ibi tin bia bo ta splik'é un kos, pero mi ta kere ku tin bia por ta el no ta kòrda e kos presis òf no a komprendé presis, òf tin bia e ta hasi su pregunta atrobe ku tur su libertat, pero mi ta kere mihó nos skucha bon. Informá bon promó no sali abiertamente na radio òf televishon trese kosnan ku no ta korekto. Danki, mi ta keda te aki. Ok, danki Ibi. Si klaro, esei ta bèrdat, si informashon bo mester busk'el, abo bo trese el korekto dilanti, pero e informashon tambe algu ku sosodé mi ta kere di parti di organisadornan tambe nan por hasi el públikamente tambe riba nan Facebook page. Osea, un Facebook page kaminda nan ta pone tur resultado, tur kos tambe nan por Splika e e partinan aki tambe. Segun e kos ta, manera Tobe ta bole bisa, Young Boys a gana tres punto, Alipe Gulo a kabi bisa wori ku Young Boys a gana tres punto, anto uniko manera ku Young Boys por a gana tres punto ta pasobra nan a gana pa default òf ta paso nan a hunga e wega. Nos ta keda te ei laga ora ku nos tin hendenan di Federashon di Futbòl di Boneiru aki dena laga nan splik'ele un tiki mas mion. Anto Ibi su pregunta tabata ta ku ta tin sankshon ora ku ta tin timnan ka yegi pèrdè pa default ku tur eseinan tambe a bin asuntu di sankshon ku nos a tende asta direktor di kampionato òf direktor no presidente di kampionato bisa lo bai tin sankshon anto mi ta menshona nòmber tambe pa ekipo di Ariba Peru. Ekipo kaminda mi nòmber ta skirbí den dje. Lag'é nos ta wak ora nos tin hendenan di FFB. Nan ta splika nos, nan ta duna nos e informashon korekto. Awor ki nos ta papia a base di loke ku nos ta mira kiko a sosodé. Seshonan, ke men awe nochi chèns t'ei ku lo no bai tin e live streaming dependé kon sigui ku e parti di awa. T'esei Boris, t'esei ta kos. Awor aki nos tin un mucha hòmber ku ta kontrolá tur e kosnan, anke el a kuminsá kanta safe kaba aki ku programa ora ta yegando. Ta chèk tur e partinan ei pa nos. Ke men dependé kon e situashon di wer ta. Ta bai tin pasobra. Ok. Ami ta kla pa nara wenochi. Esei mi por bisa tur hende, mi ta kla pa nara wenochi. Ah, tin esaki tambe si. Nan a skuif nos for di kaminda nos ta para nara kua ku tur nan rason. Esaki si mi por bis'é ku tur nan rason pasobra kaminda nos tabata para nara, eigenlik nos ta para den un área ofisial kaminda ku e árbitonan a bisa ku nos no por para den e área ei. Komprendibel, nos mester a buska un otro sitio pa nos bai para hasi e parti di narashon. E e e situashon na stadion di Rincon no ta adekuá manera bo ta haña un booth ku bo por sinta den dje manera na stadion di Playa ta tin e booth bo por sinta den booth hasi bo parti di narashon. Bo ta por a bai te asta kanti tereno hasi e parti ei pasobra e distansha ku bo ta tin fe di e vèlt di na stadion di Playa, bo por a bai sinta te mas patras mes for di e stadion i hasi bo narashon, bo no ta keda den e área ofisial ku e árbitonan i e organisadornan ta kosa. Aktualmente nos a skùif bai un tiki mas na nort na Rincon, mi tin ku bisa nos ta sinta na airu liber, nos ta para na airu liber. Anto nos ta hiba e transmision. Anto esei ta nifiká e ta bira hopi difísil ke wer i awa ku tin awe nochi, òf awe nochi no, ku ta a sali awe, e ta bira difísil ku nos por hasi e parti ei den awaseru, kamaranan ta den awaseru, naradornan ta den awaseru, komentarista ta den awaseru. Segun mi ta mi amigu Boris so ta trai kònòpi, boi dak, den studio tin hende boi dak, pero esunnan ku ta hasi e trabou den field, Tur ta den awaseru. Ke men di nos inteligensia p'esei, shownan? Si, e transmishon nos no bai den aire kuné awenochi. Esei mi por splika. Nos a yega na ora, no wak ora kanta safe, pasobra bo yega safe na home aki. Ora yega, shownan, keda pendiente. Bo mes sa, keda klabá na Bos di Boneiru 94.7, e radio ku ta su mes. Kisas e transmishon ta bai dor. Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm ta carga cu galiña. Nan tin galiña, nan tin gai. Tres galiña pa dies dollar. Tres gai Pa dies dòler. Galiña òf gai tambe, sea dos galiña, un gai, tres, dies dòler. Dos gai, un galiña tambe, dies dòler. Kon ku bo but'é? Bo hisa nan tur benta den wea, tur ta bira galiña, tur gai ta bira galiña. Na Punta Blanco Chicken Farm, tres galiña pa dies dòler. Serka Wing! Webu, bai buska bo galiñanan pasobra ta dies dòler so bo ta paga pa galiña. Nos tin Omira, Omira ke partisipá na bosnan ku awe nan no tin kuminda, ta ter djaluna nan ta habri bèk pa asina sigui ofresé bosnan e kuminda delisioso di tur merdia aya na Omira. Peter's Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta habri di ocho.